Hala Turgut'tan umudunu kesmedin mi? Kestim. Kestim umudumu da yüzden. Ne hali varsa görsün. Kendisi öküzün tekidir. Sizin olsun. Tepe tepe kullanırsınız. Hadi bana eyvallah. Bilirdim. Bilirdim kardeşim bizi satmadığını. Bunu iyice bir afalladım ama olsun. Eli de kaya gibi mübarek. Ertuğrul Bey bu habere çok sevinecek. Büyük Üstad, Ebu Nakkaş benle temas kurdu. Beklenen an gelmektedir. Bölgede Türkleri birbirine düşürmek için harekete geçeceğim. Emirlerinizi bekliyorum. Tanrı'ya şükürler olsun ki Ertuğrul Bey'im. Benim canımı almadan size olan borcumu ödememi nasip etti. Derenin dibi altın zerreli kumla doludur. Ertuğrul Bey'im, altın kumundan da kayadan da ağır olduğu için fırtınaya karşı direnmiş, akıntıya karşı direnmiş, nehrin dibindeki oyuklara saklanmış. Bize düşen o oyuklardaki kumları çıkarıp özenle eylemektir. Nehrin kıyısında bir mağara vardır. İsterim ki çıkardığımız kumları bu mağarada eleyeyim. Sanki daha güvenli olur. İznin vardır he? Sen nasıl biliyorsan öyle yapasın usta. Bir an önce o altınları çıkarıp keselerimize katasın. Emredersin Ertuğrul Bey'im. Lakin nehir düşündüğümden daha derin ve daha güçlüdür. Anlamamız gerekenler vardır. Ne ihtiyacın varsa pazardan git temin et. Lakin acele edesin. Akşam toy vardır. Emrin başım üstüne değil. Beyim. Ertuğrul Bey'im. Genel Bamsı nedir bu halin? Beyim. Turgut kardeşimi görmeye gitmişimdir. Beyim. Meğer hepsi oyun imiş. Gerçi çenem biraz yamulttu ama kardeşime helal hoş olsun. Beyim bak eve gizlice koymuşlar. Bu şifreli bir mektuptur beyim. Lakin bu aletle çözmem zor olmayacaktır inşallah. Ben size demedim mi Alp'imi tanırım diye. Gayrı bu mektuptan sonra Simon'un vaftizci Yahya olduğundan hiçbir şüphem kalmamıştır. Bereketli bir gün oldu Halime Hatun. Daha İmdi'den epey yol aldık. Hakkın var. Obanın hatunları işlerinde iyidir.
Hatunlar yoruldu. Daha yolumuz var. Bugünlük bitirelim Çolpan Hatun. Yarın devam ederiz. Hazırlıklarımıza başlayalım, hava kararmadan evvel yola koyulalım. Bu gece Kayı Obası'nda kalacağını Alplerle babana ulaştırdım Aslıhan. Gönlün rahat olsun. O vakit bu gece bol bol çalışacağız demektir. Size yük olmak istemem Halime Sultan. Estağfurullah. Şeref verirsin. Babalarımızın fedakar hatunları. Elleriniz dert görmesin. Ecdadımızın yadigarı desenleri ilmek ilmek işlediniz. Şimdi toparlanıp obalarımıza dönme vaktidir. O can kokusudur hanımım. Size uymaz. Küçükken gittiğim kilisenin kapıları, pencereleri çamdan yapılmıştı. Bu koku beni o günlere götürdü. Evlendiğimden beri kiliseye gitmedim. Tanrı affetsin. Koku çok güçlü bir uyarıcıdır hanım. Ama ben size yine de bunu tavsiye ederim. Bunu deneyin. Bu ne? Biz erkek geyiklerin derisinde gizlenir. Gece kokusudur. Erkekleri etkilemek isteyen hanımların tercihidir. Senin ne işin var burada hatun? Belime boş kokmak isterim. Onun için. Buralı mı? Senin ne işin vardır burada? Bir beyin pazarda ne işi olursa benim de o işim vardır. Gün batmak üzere. Siz neden hala yola düşmediniz? Gidiyoruz abi. Hazırlandık. Sana bir diyeceğim vardır. Ne bakalım aslan? Neymiş? Bu gece Halime Hatun'un misafiri olarak Kayı Obası'nda kalacağım. Kilmane'nin yetişmesi gereken işlerimiz vardır. Tabii ki kalabilirsin aslan. Artık biz kardeş bir olayız. Onlar da bizim ailemiz sayılır. Peki, aslan hatun. Yarın o da kervanda olursa biz o vakit Batuhan. Aslan da kervanda olursa kimse bizden şüphelenmez. Aa. O adam yaşar. Öldü sanırım. Bir can borcu da bana var. Sen nereden tanırsın? Hacı Turyan yaman bir altın ustasıydı. Babam tek fırken birlikte altın çıkarmayı teklif etti. Babam yanaşmadı. Altın çıkar. Ertuğrul bu adamın iplerini saldıysa elbet bir bildiği vardır. Batuhan, git bir araştır bakalım. Bu adamın pazarda ne işi varmış? Ne alır, ne satar? Öğren. Ertuğrul, elbet niyetinin ne olduğunu anlayacağız. Çobanım, sen de çok geçe kalmayasın. Akşam yapılacak işlerimiz vardır.
Bunlar bütün hayatlarını hile üzerine kurmuşlar. Hile yiğitliği öldürür İshak. Bunlar alemi kurdukları kahpe tuzaklarla idare ettiklerini sanırlar. Bu adamların bu hilelerine karşı bizim ne yapmamız gerek beyim? Adalet, samimiyet, ihlas ve azim bizim yoldaşımız oldukça biz bu tuzakların hepsini bozarız İshak. Eyvallah beyim. Allah'ım sen işlerimizi bereketlendir. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Bizi birbirimize düşürme. Bize kurulan tuzakları boz. Helal rızkımızın haramla kirlenmesine müsaade etme ya Rabbi. Allah kabul etsin. Amin beyim. İşte nasıldır? Hamdolsun. Bugün de doyduk çok şükür. Hazreti Peygamberimiz gibi tüccarlık yaparak kazanırız rızkımızı. Biz de senin gibi helal rızık kazanan tüccarları gördükçe mutlu oluruz. Mutlu olursunuz beyim. Mutlu olursunuz da lakin bütün işinizi Simon gibi bir Hristiyanla yaparsınız. Dostlarımız sana yar oldu ya Hasan. Eyvallah beyim. Ama siz yine de Simon'a karşı uyarın. Neden? Simon sizin peşinizde koşar. Bilirim. Kendi safına çekip gücüne güç katmak ister. Yani bir verip 10 kazanmak ister. Bütün tacirlerin gayesi bu değil midir tüccar? Simon sadece kazanmaz beyim. Ortak olduğunda yer bitirir. Benden söylemesi beyim. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul kendine düşmanlık edeni toprağa gömer. Sağ olasın. Beyim Aslan Hatun da bizimle geldi. Yarına yetişecek işlerimiz vardır. İyi etmişsin Halime Sultan. Bu akşam otağda yemeğimiz vardır. Kısmetlisin Aslan Hatun. Sağ olsun Ertuğrul Bey. Misafir ettiğiniz için size minnettarım. Haydi yetişecek işlerimiz var. Otağımıza hoş geldin Aslan Hatun. Buyur.
Doktormuş Bey öldüğü gece. Hangi hatunlar hizmet ediyordu Kutluca? Birçok hatun vardı beyim. Hepsi Aybüke'nin emrindeydi. O Aybüke Hatun nerededir? Çolpan Hatun onu bir iş için vazifelendirmiştir beyim. Çoktandır ortalarda yoktur. O Aybüke Hatun'u bulmamız lazım Kutluca. Sen hiç merak etmeyesin beyim. Hangi deliğe girdiyse bulacağım. Buyur baba. Hayrola baba? Seni bu vakitte buraya getiren sebep nedir? Aslandır evlat. Aslan bacıma bir şey mi oldu baba? Yok, henüz bir şey olmadı. Lakin bu halde devam edemez. Aslan küçükten beri asi bir kız oldu. Dürüstlüğü ve merhameti hep başına dert açtı. Ne yaptıysam beni dinlemedi. Hep doğru bulduğunun peşinden gitti. Güzelliği dillere destan oldu. Bunca senedir onu evlendirmeye gönlüm el vermedi. Aslan bacımı evlendirmek mi istersin baba? Evet, Aklında biri var mıdır? kızımın uzaklara uçmasını istemem. Güçlü, cesur bir beyin yanında huzur bulacaktır. Kayılar komşumuzdur. Aslan Kayı Obası'na gelin olarak yakışır derim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Her ne kadar zor günler geçirmiş olsak da çok şükür rızkımızı temin ettik. Bundan gayrı obamızı aydınlık günler bekler inşallah. Allah bereketimizi de huzurumuzu da daim etsin. Amin. Afiyet olsun. Beyim, müsaade var mıdır? Buyursak. Beyim, bu Latince. Emin misin İshak? Bu kaş. Yeni ayın gündüzünde
abi Latinceyi öğrenmemi demişti. Gün gelir lazım olur diye. Vay aslanım benim. Aslanım. Söz tükmen onu. Hadi beyimize haber edelim ha. Hadi beyim. Ozan. Bir ruhumuzu temizleyesin. Aslan kızım, artık seni baş göz etmenin zamanı gelmiş. He? Nasiptir o Şahime Hanım. Büyüklerimiz nasıl uygun görürse nasibimiz odur. Nasip niyete vurgundur kızım. Gönlüne bir düşerse